Gudde Moien, hei si mer erëm zesumme fir e Yogascours. Ech hu geduecht, mir géingen haut weiderfuere mam Gläichgewiicht. Dat heescht, mir wëllen natierlech eis Féiss stäerken an deenen, fir dass mer e bessert Gläichgewiicht hunn. Voilà, da fänke mer direkt un. Mir maachen eis e bësse waarm. Dir kënnt erëm wéi d'lescht Kéier liicht op d'Féiss schaukelen, no vir op d'Zéiwespëtzen an zréck op d'Talleken. Dir musst wierklech net wäit goen. Liicht op d'Zéiwespëtzen, liicht op d'Talleken erop. Kënnt anatmen wann der no vir gitt, ausatmen op d'Hellken. Anatmen no vir, ausatmen, anatmen, aus, an, aus, an, aus, an, aus. An, aus, an. Fuert an Ärem Rhythmus weider. Am Moment hu mer d'Knéien duerchgestreckt, d'Been si riicht. An nach eng Kéier. Gutt. Gi mer eng Kéier op d'Zeeëspëtzen. Eng Kéier net ze héich goen, mä där Zéiwe laang. Dir hieft se eng Kéier vum Buedem op an leet se erëm of. Probéiere mer e bësse méi héich ze goen. An nach eng Kéier. Ganz héich, sou héich wéi der kënnt. Ausatmen, erof. An da gi mer op d'Säite vun de Féiss. Kënnt no riets goen an dann an d'Mëtt kommen. No lénks an d'Mëtt kommen. Dir kënnt anotmen, no riets goen, ausotmen an d'Mëtt, anotmen no lénks, ausotmen an d'Mëtt, anotmen. Ausatmen. Anatmen. Ausatmen. Gitt an Ärem Rhythmus weider. Mee probéiert den Otemrhythmus bäizehalen. All Kéiers wa mer an d'Mëtt kommen, ausatmen. Nach eng Kéier riets a lénks. Kommt erëm an d'Mëtt. Loosst elo d'Féiss flaach um Buedem. Mir loossen den Uewerkierper dréinen. Dat heescht nëmmen den Uewerkierper no riets, no vir, an déi aner Säit an no hannen. Ech loosse är Féiss flaach um Buedem. Spiert nëmmen, dass dat Gewiicht vum Kierper esou verlagert. An da lues a lues kënne mer e bësse méi wäit goen. Dat heescht, mir sinn op de Säite vun de Féiss an op d'Zéiwespëtzen, déi aner Säit erof an op den Tallek. Säite vun de Féiss, Zéiwespëtzen, déi aner Säit, Tallek. Voilà, nach eng Kéier. An da komme mer an d'Mëtt. Dann gi mer déi aner Säit. A fir d'éischt nëmmen den Uewerkierper dréinen. An Dir spiert, dass Der op de Säite vun de Féiss dréckt, op d'Zéiwe spëtzen, déi aner Säit awer. Mir hunn nach ëmmer de Fouss flaach um Buedem. Gi mer lues a lues méi wäit. E bësse méi héich op d'Zéiwe spëtzen, méi wäit op d'Säit, Zaleken, déi aner Säit, Zéiwe spëtzen. Fuert esou weider. An denkt drun, blockéiert är Ootmung net, mee loosst se fléissen. Anotmen, en hallwen Tour man, ausotmen, den Tour fäerdeg man. A lues a lues komme mer nees an d'Mëtt, fir stoen ze bleiwen. Spiert an är Féiss eran. Probéiert är Aen zou ze man. Spiert all Zéif um Buedem. Spiert de Kontakt vun all Zéif um Buedem. Mat den Aen op, hieft är Talleken e ganz bëssen. Gi mer e bësse méi wäit. An da ganz héich. Déif ausotmen. Déif anotmen. Voilà, an da komme mer erëm erof. Gutt, da fuere mer weider a maachen e klenge Schratt mam rietse Fouss zréck. Dat heescht, mir hunn de lénke Fouss no vir. Hieft Är Zéiwen op. Zitt Är Zéiwen Richtung Kierper zou. Voilà, an dann rullt de Fouss aus. An da strecke mer dat lénkst Been aus. Voilà, looss Är Zéiwen um Buedem. Ok, an dann rulle mer eis aus, erëm zréck goen. An de Fouss ausrullen, den hënneschte Fouss ausstrecken, hënnescht Been ausstrecken an erëm zréck. Voilà, hieft d'Zéiwen op. Mir rullen de Fouss aus, strecken hannen a ginn zréck. Anotmen, no vir goen. Ausotmen, zréck. Anotmen an zréck. Hei geet et mol drëms de Fouss auszerullen, e gudde Kontakt mam Buedem ze fannen an dann zréckrullen. Anotmen an zréck. Anotmen an zréck. Nach eng Kéier anotmen an zréck. Kënnt eng Kéier nokucken, ech ginn e bësse méi wäit. Ech otmen an, ech ginn hei op d'Zéiwespëtzen vum viischte Fouss, den Tallek ass gehuewen, hannen sinn d'Spëtz, ass d'Spëtz vu mengem Fouss um Buedem, an dann erëm ausrullen. Ok, da komm maan zesummen. Anotmen, Zeeëspëtzen op deenen zwee Féiss. Ausotmen, ausrullen. Zitt är Zéien zou. Anotmen, ausotmen. Anotmen, ausotmen. Anotmen. Aus. An. Aus. Nach emol gudde Kontakt fannen. Aus. Nach 3 mol. An eng leschte Kéier. Voilà. Da wiessele mer d'Säit. De rietse Fouss no vir. Hieft Är Zéiwen op an dann rulle mer de Fouss aus. Anotmen an loosst Äre Fouss flaach um Buedem, streckt dat hënnescht Been an dann rulle mer erëm zréck. Anotmen an ausotmen. An denkt drun, de Fouss ausrullen, anotmen an zréck. Da probéiere mer e bësse méi wäit ze goen. Anotmen, Zeeëspëtzen an zréck. Anotmen, Zeeëspëtzen, den rietsen Tallek hieft sech, ausotmen erof. Nach 3 mol. An zeréck. Voilà. Kommt d'Féiss niefteneen. Gitt liicht an d'Knéien. Stäipt Iech mam viischten Deel vum Fouss of fir erop ze kommen. Rullt Är Schëlleren zréck. Schëlleren zréck an dann d'Schëlleren erof. Kuckt liicht erop fir eng laang Nuque ze maachen. Déi scheiss Nuque laang. Beim Ausotmen zitt de Bauch eran, liicht an, net ze vill, einfach ausotmen an de Bauch eranzéien. Anotmen, de Bauch geet eraus. Ausotmen, de Bauch geet eran. D'Nuque verlängert sech. Anotmen, de Bauch geet eraus. Ausotmen, de Bauch geet eran. Mir sinn nach ëmmer liicht op den Zéiwespëtzen. D'Talleken beréieren de Buedem. Mee dir sidd amgaangen de Fouss ze stäerken. Anotmen. Ausotmen. An nach eng Kéier anotmen. An ausotmen. Voilà. An dann hiewe mer den rietse Knéi op. Anotmen. Streckt d'Been no hannen aus, ouni ofzesetzen, oder dir kënnt mat den Zéien op de Buedem kommen, dat ass och ok. Mee einfach strecken an dann erëm no vir bréngen, anotmen an op de Buedem setzen. Anotmen, lénke Knéi op, ausotmen, no hannen ausstrecken, anotmen, de Knéi erëm no vir. Ausotmen, ofsetzen. An déi aner Säit. Anotmen, rietse Knéi. Ausotmen. Anotmen, no vir. Ausotmen, erof. Anotmen. Muss net héich sinn, ne? Ausotmen. Anotmen, erop. Ausatmen. Anatmen. Ausatmen. Anatmen. Ofsetzen. Anatmen erop. Ausatmen. Anatmen. Ausatmen. Anatmen. Ausatmen. Anatmen. Ausatmen. Anatmen. Ausatmen. Anatmen. Ausatmen. Nach eng Kéier anatmen. Ausatmen. Anatmen. Ausatmen. Anatmen. Ausatmen. Anatmen. An ausatmen, looss lassloossen. Probéiere mer elo mat den Aen zou einfach liicht op d'Zéiwespëtzen ze kommen. Dir musst d'Talleken net hiewen. Spiert einfach, dass der 90 Prozent vum Kierpergewiicht vir op d'Féiss hutt. Been duerchgestreckt. Wann et geet mat den Aen zou. Probéiert hei d'Gläichgewiicht ze halen. Dat heescht probéiert iech sou mann wéi méiglech ze beweegen. Nach eng Kéier déif anotmen. An déif ausotmen. Rëm op d'Talleken. Gitt eng Kéier erof, maacht e ronne Réck. Loosst de Bauch op de Schouss falen. Loosst de Kapp lass. Loosst är Aarm lass. Loosst iech einfach hänken. Nach eng Kéier wäit ausotmen. Nach eng Kéier wäit anotmen, fir d'Been auszestrecken. Probéiert är Been sou wäit wéi méiglech auszestrecken. Loosst de Kapp lass. Nach eng Kéier déif anotmen. Déif ausotmen. Gitt liicht an d'Knéien, kuckt no vir, Hänn op d'Knéien. Ausotmen fir d'Äerm auszestrecken. Anotmen fir weider erop ze kommen. Kuckt eng Kéier erop an d'Äerm lassloossen. Spiert no. Gutt, da fuere mer weider. Riets Been liicht no vir, e klenge Schratt a gitt mam rietse Knéi liicht erof. Hatt muss net ze wäit goen. Spiert, dass der de Réck an der Verlängerung vun dat hënnescht Been hutt. Dat heescht net esou. Net esou, mee an der Verlängerung. Dat heescht den Uewerkierper liicht no vir. Kënnt déi lénks Hand op den rietsen Uewerschenkel leeën. Riets Hand ass mol fräi. Haalt de Kapp erun. Kuckt lo net erof, mee behaalt eng laang Nuque. Kuckt liicht op de Buedem. Da brénge mer de rietsen Aarm op anotmen. A wann et geet, da kuckt de riets an de rietsen Aarm eran. Geet hei net ze wäit, hei et geet ëm d'Gläichgewiicht, ëm d'Gläichgewiicht halen. Wann et schwéier ass hei d'Gläichgewiicht ze halen, da kuckt einfach op de Buedem. Spiert wéi d'Been schaffen. An nach eng Kéier anotmen. Ausotmen, kuckt erëm op de Buedem, bréngt den Aarm erof. Voilà. An d'Been duerchstrecken. Gutt, maache mer dat selwecht déi aner Säit. Lénke Fouss vir, e klenge Schratt. De lénke Knéi béit sech, gitt liicht erof, behält den Uewerkierper an der Verlängerung vun dat hënnescht Been. Maache mer dat selwecht déi aner Säit. Lénke Fouss no vir, da gi mer liicht no vir, den Uewerkierper an der Verlängerung vum hënneschte Been, de Kapp net lass loossen, eng laang Nuque bäibehalen, dat heescht hei de Kënn eran. Riets Hand um lénken Uewerschenkel. Spiert ob dat déi richteg Positioun ass fir unzefänken. Lénks Hand einfach lass loossen. Da kucke mer mat den Aen, déi kucken an déi lénks Hand eran. Eng Kéier anotmen. Wann ausotmen geet de lénken Aarm erop, wann et geet kuckt an déi lénks Hand, soss kuckt einfach weiderhin op de Buedem. Op de Buedem kucken oder an déi lénks Hand erakucken. Nach eng Kéier anatmen. Ok, da kucke mer erëm de Buedem. Voilà, fir no vir ze kommen. Maache mer d'Been e bësse méi wéi hëftbreet auserneen. A dann kuckt eng Kéier no. Ech dréinen op eng Säit an ech hiewen den aneren Tallek op. Dréinen ech déi aner Säit an ech hiewen den aneren Tallek op. A looss de Kapp einfach dréinen. Hei. Sou eng organesch Beweegung. Dir kënnt anotmen, wann der no vir kommt, ausotmen, wann der no hanne kuckt, anotmen no vir an ausotmen, anotmen, ausotmen, anotmen, ausotmen. Kuckt all Kéiers zréck. A wann et fir iech gutt ass, da kënnt der e bësse méi schnell goen, méi locker sinn an einfach d'Äerm geheien. A lues a lues komme mer erëm no vir. Loosst Iech auspendelen. Spiert no. Eng Kéier déif ausotmen an loosst Är Äerm eropgoen, anotmen. Bréngt Är Hänn iwwert dem Kapp zesummen, ausotmen. Streckt Iech nach eng Kéier, anotmen. Baalt Är Hänn zesummen an dann ausotmen, d'Hänn kommen no vir erof. An lassloossen. An da gëtt et Zäit fir Äddi ze soen. Ech hoffen et huet iech gefall. Wann der wëllt gesi mer eis nächst Kéier erëm. Bleift gesond, beweegt iech weiderhin an alle méigleche Richtungen, all är Gelenker an bleift monter. Villmools Merci.